nagbabay sa nasabi ng kahilangan. Igwang pigmimeriendahan. Kami digdi pasalamat sa samuyang nagsisilibrar kan kumpleanyo. Ang anghel kang DCGB. Happy birthday kay Angel Mustaza. Igwa lamang ning natimo-timo adimani. Yan. Salamat din marhay. Kamu dyan na naghanda man kan pamanggihan, minaimbitar kami na mag-iriba-iba kita sa kudalas 5 an hapon. Bicol Target, babasugon mi kamo kan mga informasyon dyan sa palibot. Katuwang an news team, Mega Force Patrol. Pading Jomar, kumparing Jim, kumpadreng Al, Ans, Luens, Renz. Sa Manibela, Henry Deboy Mata. Technical Control, mi amigo, the man from Barcelona. Ang nananatiling mistisong Afghanistan. Yan, yugon mo. Mistisong Afghanistan. May lahi pa ni Kim Jong-un. Bay sa imo ta, ikabaga ang primohon ka ito. Ang alas baya ako adi, nata daw tagapod sa North Korea, ang gobyerno ninda, People's Democratic Republic of Korea. Ano man pero, diktador. Pagkatapos, Democratic Republic da. Ngayon mo ng ralansihan iyan. Duman palat duman sa lugar ni Primo na Kim Jong-un. Sa mga lalaki, gari 10 sa naan pwede mong pagpilian na estilo nin, gunting nin buhok. So style kang kopyor mo, 10 sana. Pagkatapos, day ka pwedeng magpahalaba nin sobra sa kung nagkapirang pulgada. Ang igwasan ng diretso pating magpa-kopyor ng ibang klase, si Kim Jong-un. So, style niya kunyan bagaman nagaro pang ano ito, maintindihan. Gari bagay itong ang lawas mo pang 28 anyos na, pero ang isip mo pang 8 anyos. Iyo totoo yan man Yun duman sa kwan. Kaya, demokratiko da sinda duman. Sa mga babae naman pag ikadaing agom, pwede ka magpalaba nin buhok. So, shoulder length. Pero pag daig ka ng agom, pag igwa ka ng agom, halipot dapat ang buhok. Pero democratic na nga po din na duman. Bawal duman ining mga Jollibee, McDo, bawal. Bawal ining maong tamane na blow. Bawal. Tayan nga simbolo rin komersyalismo. Dapat naman ang pantalon so pararehong itom. Ganun ang trabaho ni Primo na Kim Jong-un sa North Korea. Pero demokratiko dasin na duman. Yugon man Adi, maray pa duman sa imong birthplace sa Afghanistan tunay do. Mga Taliban. Daing dakol na hororon. Madumang ka pagretiro mo, loko-loko ka. Maiba kita, flight ka, babay nga. Daing dakol naman na hororon nadago pa bas, anong mga tirada-tirada sa korte. Potol-tolos kan kamot. Mga G ka na. Ganun na sa Afghanistan na sa newsroom, pag-arog kay ding oras sa newsroom, nagsusumada man kan mga pangyari sa lado lokal, national, international. News Director Edwin Peralta and nakaalalay nakamonitor sundo man ngunyan, News Manager Mardela duman sa Santo Domingo Broadcasting Center. Sa Production Center, ang samuya pong celebrante, Angel Mustaza in the house.
Sa technique o kaya sa IT, ang enkargado po kan sa mo yung broadcast, digital broadcast, worldwide, netwide, online, ano? DZGB News Online, netwide, worldwide, online. Si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Sige, may nag-i-inquire digdi sa to manungod sa mahiwasan na ining brownout, daida siyang nahiling na notisya lamang daade. Igwa po ni na notisya and ini po bako kausa kan Albay Power and Energy Corporation. So National Grid Corporation of the Philippines ang nag-power cut off mo na ta susaindang mga linya diyan sa may Old Albay sa may EM's baryo yata yun eh. Igo nga ning retrato. Pinagtatrabaho ngunyan kan NGCP. Duman nagka-defekto. Sulinya po kan NGCP duman sa nag-text ano. Sulinya kan NGCP ang naga-defekto kaya daingo na pinabulusan nin kuryente kan NGCP sa Washington buda bitano substation. Bako po na so pasilidades linya poste kan APEC an may diferensya kundi so linya po kang National Grid Corporation of the Philippines na duman pipaagi so kuryenteng minabulos man diyan sa Washington asin bitano substation. Kaya mahiwas po ang dara ka ini na lugar na dainin kuryente. Sa indang abisong ipinagpaluwas, kaya lang through APEC. Kaya so APEC na naman ang may salarin. Kahirak ba? O NGCP, dahil man na kung nahiling na direktang so NGCP ang nagpapahayag, pipaagi sa APEC. Kaya so APEC ang nadadali. Suapek man ang nag-abiso sa publiko na iyon ang hanian. Pinutulbo na kan NGCP, susupply nila ng kuryente duman sa linya na minapasiring dyan sa yanong Bitano asin Washington substation. Ano? Sige tabi ha. Yan po. Ang abiso, dire-diretso da ang trabaho ninda pero dainin oras na ipinagtalaan kuno arin sagkod ba po pwede kuno arin mapupwede, makabulta na ang supply nin kuryente digdi sa satuyang lugar. Pa-check daning attendance. Si Braka Joe, marhay na hapon tabi sa imo Braka Joe. Yan, sa tuya ining loyal na kuan na paradangog. So naghapot ma sa tuya, diyan da sa Buraguis. Bako lang po tabi kamo diyan sa Buraguis. Mahiwas po initabi na brown out. So gabos na lugar na sakop kan na substation kan Bitano, budakang Washington, dahilan ta so National Grid Corporation of the Philippines an igoning defekto so sa indang linya mani. Kaya ining linya na ini, diyan minabulos o kuryente hali duman sa mga supplier niya to sa Metro Manila, sa Luzon, diyan minabulos pasiring sa mga substation. Yan. So linya kan na NGCP ang nagdiferensya. Kaya daingon na nila pinalaogan ng kuryente. Kaya NGCP ngo yan ang naghihirahay. Yan. Sige po. Dailang ning oras na ipinagtao kuno arin an estimate nindang makakabelta ang supply ng kuryente kan NGCP na ipapabulos naman dyan sa Washington asin Bitano substation. Ano sabi? Sige! Duman baga sa Pulanggi, nako mauranon da igwanan nin mga baha na lugar.
Digdi sa to malang init. Ano? Sige, diretso kita kan mga istorya. Kumpareng Jim, go, go, go. Salamat Abi Padicol Pando subside na. Kawaran ko si board member. Dating board member Herbert Bura. Oho. Duman sa Magkurang, duman sa may lugar niya. Nyan. 2 to 3 inches na das lumulangkaw kan tubig duman sa mga kanal. Nagarapaw na sa kali. Loyo. Dahilan sa haros masarang oras na makusugo na bugawas kanurahan. Pero mo Yes. yan, nag-iinit na. Yun yan ang trangkaso. Abuton kang uran init. Oho. Galon? Sana. Sa mga dagdag niya itong balita tabi pa sa rong konsyal, pinauli ka sa bago ni Vice Mayor Orlando Palabrica sa regular na sesyon. So, sanggo niya ang bayan kan kinabatan. Matapos na uminabot ini, madali na magpuon sa sesyon. Pag-abot, uministorya, hali pa siya na bagangay ako sa trangkaso. Sa mga kataraning sa bago, biglang tinipuasa. Pag uminarop, tiktak, umigit tinipasa. Group T kan tulos. Gurop, tikan. Sabay hapot, tataluminaw ka. Alagi yung pangyara. Ay mo yaram. Kaya naulian na nga ako. Ang naulian ka. Umuli ka na. Gurop, tikan. Kung na kang itrangkaso, nag-absent ka. Oho. Bago ka galing sa trangkaso, nag-alawag ka. Uli. Na-disturb, oh. Ang nga pa naman tabi pa din, nagpupuna sa sesyon. Oho. Nag-recess. Oho. Ayaw may nabot na naman. Oh, sabi ko ba, mga gadlian in Tabang. Oho. Taga-san yan, taga-untong niya sa barangay. Ayos na ito, dako lang pa. Nagkalawag na yan. Ano, siba? Urulian, inidali sa sesyon. Urulian ang kita. Urulian tuloy. Ano? Mariusip na pandemic. Mapagalan mo yan. Sige. Sa punta rin pa di, man kisa mag-aramigo, umistorya ka sa umabuka, tapos magtaram kang, ali ako sa trangkasa pa din. Oho. Kaya ang yun mo, hugusan mo, pwedeng imaldi, kung kama mo da ka, Tiripuasa pa din. tripasan to. Tapos kay tubaga so mga joke dyan na kon. No man ngayang luto man ni daing namit. Ganyan daing na nagtataram kaan. Pwedeng Paulium ka close. Ay naka. Yan sabi pa din, konselo man sa istorya kini. Natanong ka sa sabi ni ba, surulian to lang kami dahil na sa mga sunod pag-iisipan na tabi pa din na kami mag face to face. Oho. Virtual na sana. Sige. Salita, DCGB News. Thank you so much kumpadreng Jim. Diyan sa 3rd District Canal Bay, pinauli. Tapos tiripasan tulos. Tamay nagabot na. Bata session regular ngo niya. Sanggunian bayan kan ginubatan. Nagpapait na. Otod may nagabot. Kunsihal, tarde, umapo na gayod. Ay, tarde ka. Ali pa sa nabangay ako paano. Your Honor. Members of this August body. Ali pa sa nabangay na paano ko sa kalintura. Trangkaso. Pagtara ko ito. Tiripuasa sa katarani. Gurom tikan. Sabi ni Vice. Tataraglaw ka. Uli! Ay, Diyos kong pangyari ni sa tuwa. Digdi, ano? Yan. Igitabi. Ujanda sa karamuran kan katanduanes. Brown out man, sundo ngun yan. Ako, may problema paano dyan sa kuryente, sa katanduanes. Igwa dyanin na looming crisis sa supply ng kuryente sa probinsya nin Catanduanes. Supposedly nga ni kunta na dapat dainan nin na masyadong nagbubuto na sitwasyon diyan sa supply nin kuryente sa Catanduanes. Nagtataga-uran-uran na so mga hydro plants diyan dapat sufisyente na ang level kan tubig na makakapagpadalagan kan mga turbina man na iyon maprodusir nin kuryente. Pero dahil maintindihan kung natataarog kayanan sitwasyon pa diyan sa Catanduanes. Namang problema na nga ni kan maski ang si Gobernador Boboy Nacua, this day pa ka ito talagang yun ang recurring na pinagsusolusyonan diyan, pinagmabaniugutan na solusyonan kan administrasyon diyan sa Catanduanes. Well, hopefully so mga yaon diyan, mga nakatukaw sa puwesto sa First Catanduanes Electric Cooperative,
iyan na makagibo lamang nin nagakadig uman na medios because the government, provincial government of Catanduanes is doing so much man po para mas na maalibyar nakamugtakanaan, masolusyonan ang kamugtakan na yan kan supply ng kuryente dyan po sa Indo sa Catanduanes. Maray na hapon tabi sa imo kising na tuyor. Ano? Sige, diretso kan mga istorya muna. Dumandaw kita sa Premier Distrito kan Albay. Kumpareng Jomar, barahay na hapon tabi. Go ahead. Salamat, Paring Pio. Maray na hapon sa mga paratambay. Sa mga paradangaw. Iya bagang fight ganyan. Taday man eskwela. Ay, na. Face to face. Classes bagang ngunyan. Pero tambay manggiraray. Oo. Ayun agad. Panibasa, nakatambay ako habang naghahalat kan apod mo. Ege. Nanganaan sumalinaw sa COVID-19 kay Singunyan Aldaw. Iyo baga. Sige. 26. 26. Oho. An 23 sa sarusan ng barangay. Susko. An 23 pa din sa barangay Kumon. Kumon kan malinaw. Oo. 23 ini na mga persona. Dahil tanamaraman kung ano ini, magkaparamilya o paano o may mga, pero pigili ko ta pamilya pagtaraning, so mga kontak ini. Enot ang nagbutuaan kaso kan COVID-19 sa Barangay Kumon, nagkapira ng simana, manaro-saro, hanggang nagduwa kada aldaw, kunyan lagduan, 23 na kaso sa Barangay Kumon kan Malinaw. An duwa pa sa Barangay Istansya tapos sa ansaro sa Barangay Pawa. Dai pagkita pa din na nakukuha na mga paliwanag o informasyon kung paano ini naging sistema ta nalagdo ng GAD na 23 ta sundo ngunyan bisihunon pa sa Mayor Lenny Siriola nasa pag-meeting pati naman so iba pang mga opisyalis ng gobyernong involved sa arog kay ning pagresponde, may dapit mananggad sa kasong ini. Kapigiling ko pa diyan sa magiging problema kay ni iyuan kung sa ini kwarantina ang mga tawong ini. So mga nakaagi naman na saro, ipig quarantine ito pa di sa Malinaw Training and Rehabilitation Center. Roger. So ano ba ito? So mga So ano yan na pagkaan, pasilidad di sa Barangay Kumon na para sa mga drug users. Pero sa araw kayo ni kadakol na bilang, pero yun na inyong pigurulayan mo dyan kung paano na ini kan lokal na gobyerno. Nag-promesa man si Mayor Lenny na mataw sa tunin informasyon pagkatapos kan sa indang meeting, alagad busy pa ngunyan. Dahilan sa araw kayo ni kasiributan tabi pa rin. Yan. Araw mo kumpadreng Jomar baga, last week, na-interview ta si Kuan, digdi sa Bicol Target, kundi hapon na ugaring no, diitan nakakakuan na ka ito. Mismong susatuyang Provincial Health Officer, Dr. Senate, nagtaram na kayan. Alarming na ang kaso sa Albay and iyan na pangyari, community, local transmission na pa di tama na yan na obserbasyon mo dyan tabi kumpadre. Iyo pa dita, ang araw kayo ni kadakol na bilang, bako naman ini sa laog kisarong-harong. Yan. 23 eh. Pwede pa kan sa mga nailot naman na sa manuwa-tuwa. Roger. Kaya ang komunidad na kayo ni ang may dakulang problema. Oo. So, anyway, gusto tang makuha ang mga kumpirmasyon kayo ni taod-taod pag matapos pagbako ng BCC Alkalde, ngani na mga kuata may pahalip mismo sa inda ang impormasyon kung ano na ang mga kung napano ini asin anon mga dapat na gigibuhon inda sa arog kayong sitwasyon. Roger. So yan pa rin ang dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGD. Salamat kumpadreng Jomar. Ay istorya dyan sa luwas. Sige ano, standby muna sa inabot kita ka na sa tuyang pag
acknowledge kan oras mo na buda paglaw kay itong sa mga dapat niya itong mailaog. Tauto di kan masunod ta. Bubiltadahan tayo ng mga report na dyan sa luwas kan sa tuyang mga pag-iriba. Ano? Oras, Pilipinas, alas 4:27. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na. Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD.
Ang baha nagdadara nin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirongdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Thank you so much, Manny. Diretsong tanaan istorya dyan sa lugar ni Ans Galero. Ans, good afternoon. Please go ahead na. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdagman niya itong bareta, uminabot na sa 9,592 na bilang kan mga pulis sa Bicol na bakunado na kontra sa COVID-19. Ipinaliwanag niyan na paghapon sa DCGB News ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Junel Estomo na sanasambitan ng bilang ang nakakuan na ni okay na bakunahan na ni second dose ining mga complete ng vaccination uminabot naman sa 2,849. Sa nasambitan ng bilang 886 ang gikan sa PNP Albay, 519 sa Camarines Sur, 421 sa Sorsogon, 286 sa Masbate, sinigwamanin na fully vaccinated na ng mga kapulisan na 270 sa Camarines Norte, 79 sa Naga City, asinman 59 sa Islag Probinsya, Catanduanes. Ang mga nasa first dose pa sana, sigun kay Estomo nagabot pa sana sa Saisbil, libi sa Bilog na Bicol. Biglalao ni Estomo asinman kan Bilog na PNP Bicol na magkaigwasinda, nindugang na alokasyon ng mga bakuna sa mga maabot mga aldaw, tanganin na sindaman magkaigwaman in herd immunity sa laog kan sendang komandansa, dahil sa sigun kay Estomo aminado siya naan mga PNP an sa mga nahahampang man at sa kumbaga napiprintera man ini sa paghampang ka na virus sa COVID-19, lalo na ang mga iraon sa mga checkpoints kung kaya sinda, para gusto na nakikipag-coordinar mo niyan sa DOH sa HD Bicol, tanganin na matawanan magkakaning ng alokasyon nin bakuna kontra sa COVID-19. And sa ina pinakadakol ng na kompleto bakunado? Ang pinakadakol na tabi, Sir Pio, na fully vaccinated, probinsya kan Albay. Yan, sa Albay, ade. Yes. Kung taman sa itong pagrumdum, iyon so naging partikan so massive rollout baga dyan sa Astrodome. Yes, opo, Sir Pio. So mga PNP na bakunahan na, iyan na mayoriya, iyan na numero, gabos na yan o mayoriya pa sa na police uniform personnel sa Albay, over? Initabi na sa Albay, mayoriya pa sila initabi sa Pio, tapos iba, naka-first dose pa sana, waiting pa lang for second dose. Yan, at least mayoriya na ano. Now, an pinagangalas tata, duman baga sa Camarines Sur. Alang ko ang prevalence, and yet, hababa, an numero duman kan mga nabakunahan ng police, over.
Yes, tabi sa Pio, nagabot sila sa 400 sa Camarines Sur. Yan. Sige. So, sinabi man ni Estomo na hinuwa ninda na bilog na populasyon man kan kapulisan, lalo na ining sa katanduan ni Sir Pio, tapi gahabulin din ni 59% ang bakunado. Dapat daw na mabakunahan lamang ang kumbaga mayormente bago pa man matapos ang taon 2021. Sa Catanduanes, pira pa sana? 59 ang fully vaccinated. 59 ang fully vaccinated. Pero ang standing force daduman? Sa Bidigdi, lampas man sa 800 sabi, Sir Pio. Lampas sa 800. Nako, 50 pa sana. 59. So first dose, naka 600 naman. Sa first dose naka 600. Pero sa kompletado, 50. 59. Okay, sige. Ito Sir Pio, ang informasyon, ang Sigalero, DCGB. Salamat, Hans. Sa istorya, padagos niya itong pagtugay-gayman, kan laban, kan tawo sa COVID. Mga pulis, barakunado na, nagkakaanin mga pulis sa man iba-ibang lugar digdi sa Bicol. So iba, kabanga pa sana, so iba, kumpleto na nabakunahan. So, kabanga pa sana kan sa indang mga puwersa ang nabakunahan. So iba, dahil pangani kabanga. So iba, kompletado na ang dose. So iba, tigsararo pa sana. So sabihin bako pang harayo pa duman sa pinag-aim na herd immunity. Aramon tama dyan sa lugar ni Renz. Renz, marhay na hapon. Go ahead na. Salamat abi Sir Pio. Maray na hapon. At maray na hapon sa mga parantabay, sa mga duganyato nga mga bareta, sa minakat na sa 13 mga barangay. Tigisa paduan kan Albay ang nakapasar na sa safety seal evaluation kan DILG. Kaya riba naman iba pang mga ahensya di gobyerno ang nadugang digdig sa listahan. Iyon barangay Alubo, Kulyat, Ilawod, Agidman, Napandan, Malabog, Lakag, Budyaw, Sin, Busay, Daragalbay, Sigod man digdingan sa Daragalbay, hindi man ang paagi, kana DILG na kung sain, ang kaindang group on validation team, kaya riba ang BFP at hindi pa pang ahensya di gobyerno, gilibot sa mga barangay, tangan magkaigwaning validation o pag-check kung ang mga barangay, lalo-lalo na managsunod sa mga pinapautob na protocols kontra sa COVID-19. Kasi ngunyan pinagalaoman ang tindang grupo malibot pa man, iba pang mga barangay digdi sa Daraga, asin puga-puga naman yan ni ang preparasyon man karibang mga barangay, kanin tinda makapasar naman, kano ng bita ng validasyon kan DILG. Yan naman nagdabarata di sa luwas. Renz Luna, DCGB niya. Diretso kita kan mga istorya. Salamat, Renz. Aramon taman ang bit-bit ni Luens na Barsena. Luens, marhay na hapon. Go ahead. Salamat abi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa kabus na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta sarong pampasaherong jeepnikan, Buyuan, Legazpi, vice versa ang nagkahurulog sa kali. Pagkatapos na mawaran inin preno, mantang patukad sa tukado na partekan puro 4 sa nasambitan ng barangay. Ini ang impormasyon na nakuha kan DCGB nyo sa pagkumpleto kan flash report kasubago hali sa opisina kan konsehos di barangay kan Buyuan na kung sain anom na pasahero ang nairido asin tulos na idinaralagan sa ospital pagkatapos na mangyari ang nasabing insidente. Ang apat sa mga ini na mga biktima namidbidan kan barangay na sinda Melody Serrano, Joven Boras, Roland Azores, asin Kurt Aziel Asopardo, asin ang driver ka ini, iyo si certain Michael Marzan, na residente ka na sa bitan ng barangay. Sigun kay Marzan, nawaran siya ning preno, asin nilakayan, so nakaparadang kotse kan dai niya na nakokontrol ang mga gear sa auto, kung kaya nangyari ang siring na insidente na ikinirido ka na sambit na mga sibilyan. Naglurar nin sobra sarong oras ang pagresponde sa insidente, asin sa ngunyan ang Legazpi City Police, nasa pag-investigar naman, may kinaaraman sa siring na bagay. Dai manin nagadana no? Dai man tabi, Sir Pio. Salamat. Pero siyempre, mga irido. Roger. Sige. Roger, siyan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya, hali sa Norte parte ka Legazpi. Ako po, si Luens Burse Barsen. Salamat, Luens, sa dagdag na istorya, hali dyan sa luwas. So, follow up yan kan ipinag-flash kasubago sa programa ni VP Henry na aksidente, vehicular accident dyan sa may Buyuan. Aram mo man ni Pigo para uro-utrutan na bagay ni sa programa, maski duman sa tingog kan banwaan. Virus does not move in itself. People moves virus. Ang virus day man yan sukusa na naghihiro.
tawo ang naghihiro ka yan tanganing mai-transfer sa kapwa-tawo. And we should not pinpoint kung anon magiginibo kan gobyerno para sa to, kundi sabi nga ni baga sa mga post niya to sa manahiling niya sa Facebook, kita individualmente ang matapos kan problema. Kapag siyempre kan mahal na Diyos man bago. Kundi kita makooperar, kampante na kitang marahay, iyon na iyan. Look, digdi sa albay, nagkapirang si mana sana manibaga ito kan makahuron ta si Dr. Senate. Uda si Gobernador Bitsara. Kaya pa sarong bulan, ansa indang piga na nanunutaran, nagbababa mani. So, numero kan kaso ng COVID. 2 or 3 weeks after which, pang, nag-aalinto to. Ngunyan, paitaas ang numero. Nahapot na baga si Dr. Senate an yaon dyan, Provincial Health Officer kan Albay. Antaramon niya man susog sa indang findings. Ang kausa is community transmission. Digdi na nagpupropagar, naghihiro. Daita na bako nang suhali Manila mani. Kundi digdi na nagsisirkular pigta transfer nin tawo sa kataning, sa gabos, iparayo kay Diyos, an virus. Iyo na an problema. Kasubago, pinag-report man ni kumpadring Jimmy sa programa ni VP Henry. Pinagtiripo na kan gobernador, so mga alkaldes, kaini ang laban man ni lokal, kalye por kalye, iskinita por iskinita, purok por purok, harong por harong. Magpreparar kita ta, ini iluluwastan informasyon, tidbits of information. Sana day umabot sa punto man nabasang na sanang mag-granular lockdown an sarong purok, an sarong lugar. Pero kung day kita tabi maniugot na ining so tidak ka basic face mask, face shield, physical distancing, paghugas ng kamot, it will never end soon. Prebas uni na naman, naglalangkaw ang kaso digdi sa Albay kan COVID. An iba, paano nga papapiyo? Ang tao stretch, tama pwede man, stretch ng maray, buda, stress ng maray. Stretch, buda, stress na maray. Nakuha ng gulpiso, naubos na kumbaga so, pasensya, pagsabot, gabos, napagal na stress na, kaya tapalara na ang fight. Sige na baga man na kung sain-sain maghanap buhay na sa nabaga as if going on without any problem anymore, ta naghanap buhay na ning todo. Arog ang kaan. It is a delicate balancing act between health and economy. Health, survival, and economy. O kaya grabe ba ko sa karaw, grabe yung pado sa ini sa tuya kan COVID-19 pandemic kan Sabi, So, please, sa tuya madigding pangapudan is just yung pag-re-echo kan mga pahayag kan mga eksperto. Magsunod sa natabi. Kita, anigong dakulang partisipasyon sa pagpundo ka ining pandemic. It depends on our cooperation and sa tuyang mga pinagigibo. Takunday, sana God have mercy tabi.
mapundo na ini na masyadong kadipisilan ta ano ta o ka kakwa na medyo talaga maray ko ini si Manny ta at least di ba Manny sinasabi ko yung nasa likod mo purty ang labang kay ning permi ano Tata Bunding. Ayos Bunding tinawang ka duman di say nagtaw sa imo si Mamalin so lalaki pinatao na sana ay gani bueno may naghapot ko no rin mabueltaan na supply ni na kuryente ano dai po tabi nin abiso ang NGCP kung no rin yan mabuelta taso pasilidades nila mga linya ninda anaraot bako puso linya kan APEC kinat off mo na kan NGCP so pagpabulos nila ng kuryente pasiring sa Bitano asin Washington Substation taso sa indang linya ang nagdefekto sa pangaran kang puwersa kan DCGB News tabi ano Pading Jomar, kumparing Al, kumpadring Jim, si Ann, si Lowen, si Renz, Manibela, Henry Boy Mata, Technical Control, Manny T, yaon man sa mo yung Chief Tech, Ramir Bunjing Tanay. Sa IT, si Arven Buda, si Richard, Production, si Angel, News Direct Edwin Peralta, sa Newsroom, siyempre News Manager Mardela. Salamat po kansaydo pagantabay, tulos na masunod. Si News Director Edwin Buda si Francia May Boras. Ako man po si Pio Fernandez. Amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ansay nung kadamay. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation.